Maaf, Bu. Ini. Punyan Bingin gedé. Biasané yén ciri pekené apa? Apa? Ada pempatan si Punyan Bingin. Punyan Bingin? Oh, mau peken. Ya, lu orang siapa? Hidungmu merah. Pasti habis minum arak, ya. Hidungku juga merah. Kenapa? Pilek-pilek. Biasanya ada di sampingnya ngajak benang. Udah betlah ragane. Marah ada sing dewek teka di peken lo, berkait kiri kan. Tunggu lah, kene. Mriki jero. Tumasin tiang jero. Pang sing rugi, purun tiang lain. Lah, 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 lah. Duh, oh, ini bang perangan baru. Yén kéné kok. Bu, pedagang céléng. Cang matakon. Maksudnya kéngkén to? Cang matakon. Apa? Ibu pedagang céléng. Sing, sing, tahu, nah, ini tahu, ini takonin cang. Hah? Ibu pedagang nasi mubé, céléng? Jelas. Oh, berarti ibuné pedagang nasi misi bé, céléng. Makasih. Kéngkén maksudnya to? Ibuné. Hah? Apa? Apa? Bacang aduk nih, itu. Bu. Langsung ada ke Pepalang. Iya. Kremasi. Udah kita beli, beli jangan aja dia. Nih, beli dari Pepalang. Raga ngadep napi niki? Iya lah tuh, tiang ngadep bé, bé. Ngadep nasi, ngadep lawar. Bé jero meni misi mabiang niku. Kono ratu, kono sing ngadep tiang nak matang, kono man ngelebak. Sing ini anu, Jang. Tiang matang, matang niki lho, Jang. Tiang lebengin. Niki. Nika bé. Niki, nika, niki, nika apa? Nika bé. Bén, bén, de bén né alingin, bé di kulkas lo. Masa cingkir ya? Ah, bekatos. Agak. Iya, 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 iya. Nih, ane luang nih. Iya. Wah, Jang. Iya, lah. Celohan. Lah, iya, iya. Jantuk. Nih, betulnya man ngerasa kéné, sudah. Iya, coba nih. Takon sangkalan lawanan tiang. Kejang, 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 kejang. Iya, Ratu. Apa? Itu nyaman sih. Tadi ada di sini. Iya. Iya, apa? Iya, ini dong. Punya naliun yang apa? Lain, lain. Sebut lain. Wah, ini nasi kotak adanya. Iya, Ratu. Katakan dengan misi apa? Misi dengan. Raga main, ngalih ane madagang di rumah. Harus sama. Ya. Aduh, aja gua resem ke kene dia. Hah? Ada. Hah, niki, nah. Mapan negen nu beli naik dong aja nyamu-nyamune, tahu lah rasane. Beli, man, beli aja, kok nasi dia aja muduhin, muduhin. Wah, cuma, cuma. Apa cinta apa nih? Sing wé, wé, siapa kita sini? Bener sih, bukan jemu. Apa sih, nah? Belengah. Hati-hati sih, lu. Hati-hati ada upacara agama, kan ada bawa anak ini, hati-hati dengan nasi sih, ada. Tujuan magang ke pekan lu dia. Kan ngalih yang mendagang jemo. Lu sana kan ada jemo. Sing, sing. Sing, sing, sing. Iya, soleh, soleh. Ngadep jelema, ya rapuh. Sing, sing. Sing. Maksudné jelema ngadep bé. Oh, ngadep bener. Bapak di sing mana nyicip kan nang tegarin cicip sampai ke dalam. Ya rapuh, bé. Loh, adi, tulangné gedé aja, kan? Ya, Ratu, nak mula misi tulangné tawang beli. Gedé-gedé. Ada di samping itu balung, adané balung, makanya misi tulang. Ya, kan, eh? Tuh, tuh, gedé, tuh, beli. Awak taluh, no. Eh, ci sing ngalang sapo bahasa wilayah, ya. Iya, Bang. Sing kena pada taluh, sing kena pada begini. Mana beli? Sekarang beli kalau Nih, adi gedé tulang sih. Wéh, wéh, adi kulitnya kata, ini nih, kulit apa nih? Ratu, kulit céléng namanya gitu. Waduh, deh, deh, deh. Ini cacing, ini cacing, cepat. Ya, moyong. Nah, ini lawar yang lo merah merona. Gedé nih. Wih, gedé aku miit nih. Aku malah miit. Alit, alit, gedé nih, alit. Alit apa? Yang lain sih. Hitung aja nih, apa pipis apa sih, bukan nih? Cik, ya, cik, mau. Tulangnya gedé-gedé. Oh, iya, gedé-gedé, tengah ada tanah. Domar dua, domar dua. Gitu lah, ya, sing mani, kita salah gitu, ya. Eh, nak ngabuk di sini. Nih, udah. Nih, ngeranai. Nih, udah. Nih, ngeranai. Itu cuma bret. Cuma di bret. Eh, nakal kemau. Iya, iya. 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 Kemu main. Komen jauh lo nak jadi jadi. Kan kemu, hei, gitu. Mau. Kena prank, kena prank. Hei. Boyong malu. Né adi anéh sajan buang nasi né. Né ada lawar anéh, ada tulang gedé sajan. Bé apa né? Apa? Dong Déwa Ratu mula kéné carané mabelanja ke. Sing. Eh, nah, ini tiang ida nah. Saya ngelapis bener-bener orang ke dia. Dia saya merasa saya. Sing kéto, né boné. Apa mulai nasiné mulai. Lah, lah, lautan sini. Ini yang sih. Nih, Boy. Eh. Wéh. Dini cang isu ada nang ngadep bé jemo. Duh saja. Né jani né ada tulang gedé. Kulitné solih, isiné solih. Buané anéh. Nah. Sing ngadep bé jemo né. Eh, ngaku nyi jani. Nyi ngadep bé jemo apa masih? Yén sing ngadep bé jemo, nyi ngadep penglatih, ini ada masih. Hah? Sangkala ramé ke sebenarnya. Apa? Dong, tumben jani. Uling gudang tiban cang madagang. Ini di Pekan Cau né. Dong, tumben jani cang. Ada jelema-jelema ngaénang cang pisuna. Dong, beli orang cang ada bé jelema. Hei, dan nyilebian munyi, kilo-kilo munyi nyi. Ngaku nya masih. Nyi sih sujatiné. Nyi, nyi orang. Orang kan nyi? Hei, saja sakit kolongan saya. Ulian nasi, eh? Ulian batuk-batuk. Mimo lantas senep-senep pasangé ulian ngamah nasi. Hei. Jadi kéné cang nah. Yén berani buat sakit, ben. Cai-cai aja dulu nih. Mai ke pekané, jelesan apa pisuna, pipis apa mai, mapan dulu, apa dagang. Nah, jangan apa pipis. Kemudian, kemudian. Hei, mirip Nyai sing nawang nyén waké. Nyén. Pentawang dong ya. Layah tanpa tulang, ijo ngidang ilu. Bukti né nasi nyi soleh. Jani sing burung mencak-cak nyi. Ini sebenarnya. Jani kéné, béng-béngan kupingé. Lu ada sih kuping. Ini di Pekan Cau né super terkenal. Cang sing jadelin Luh Jero, né nyaman cang Luh Wali-Wali. Iya. Nyasa. Eh, bener cak-cak. Cak-cak dia. Pang kuda mangkat. SK di SD negeri, SMP, yang gurunya orang pindah jadi nggak pindah. Ngajar apa? Fisika, biologi, kimia. Gedé guru. Nah, jadi enggak guru. Itu sing ngadep jelema guru. Né guru nyi né nguruk nyi ngadep jelema. Né mendadak ini ngadep bé jelema, nasi misi bé jelema. Guru. Siapa kesian? Eh, bé jelema. Oke. Jelema bani lo, bani. Bani. Bo biasa menyang kapar. Udah sakit, Bu. Eh, marah ini, Bu. Guru minangka titiang pura. Senajan nasiné purana mengenal prekas tiang pura. Nyi lebihan munyi. Wah, ini. Batas dadi kaya, beten sesuatu. Ada ketua ini dia bayar. Dia mau jadi yang jelema butuh, dia mau paling. Ini semua sini. Kemudian maya nasi misi bé jelema. Cang sukses. Apa? Apa sukses? Cang suka dadi saksi. Sukses. Eh, celeng. Coba kena tujuan. Ini ada kucing aja. Nawang pungut liputan. Iya. Iya, iya. Buat mendekat kuping apa baongé? Wah. Oh, ini kayak di kerauhan. Asik. Kemudian pertanyaan benar. Mau banyak orang. Oke. Oh. Oke, oke. Oh, oke, Mas. Oh, ayo. Kembalikan balik kupat. Ayo, gue bikin lagi. Ini kode gua. Bawa ke orang, Bin. Guru apa? Ngan guru banyak mau datang, mau datang tuh luar ya. Udah, ben jelema ada. Dijawab pertanyaan gitu. Sepang dia gua, udah, tanah ada udah sana ada. Wah! Nah, nggih, ya, segini, calawan, sing ada damai nih. Mau coba jago nih. Ini jago, jago nih. Eh. Nah. Hijau. Bisa balik tuh. Ada tuh luar sih. Udah jadi mana aja berdua kan ini. Sejak. Yang berdua berak merkak. Aja. Harus gundul, ini harus gundul. Eh. Lagi manggang. Waktu ini kerjanya, waktu ini. Ini sentral. Rumah sakit. Kok penuh, Bang? UGD. Mungkin kan pilih kan nih. Izin lagi, orang kan. Sentral, rumah sakit, rumah makan, rumah hantu. Ayo ke rumah. Eh, cek. Pilih. Mesin milih, jam tukang bang. Nantang bayo. Nantang bayo. Bukan, bukan. Tawang kan nyi sing ngeteng basang aja betén ngeteng nyi. Ada nyi sing kedut-kedut gitu nyi. Saja dia. Ya. Kén ané ka sétra, nekén ané ka rumah sakit. Mundur ya. Bila perlu kedua cepok angon. Nah. Adi ajum gitu. Ini mana maju makanya nih. Maaf, Bu. Pemangnya saya serem mahal guru. Ini rumah. Sekolah rumah. Mau pamit malu di sana ke bulan nih. Orang yang mau nyiapkan perusahaan lunas toyo menembak. Wah, pasien sasar aku di berdua nih. Sang Hyang Sapu Jagat lunasan. Jadi joget kemarin. Mati. Ini sing jegog mati, sing milih yang belum berjalan mati kan tuh. Mati, mati. Mati. Nah, mati yang kedua. Serem. Sang Hyang Sapu Jagat. Jegog mati. Pasien sasar mati belum mati. Manungi dia lepas. Ngomong mau kayak. Ya. Yang pakai. Guru. Kalau mau pedas, hantumu. Iya, ada cai wake. Iya, wake. Oh, udah wake. Iya, cai, gitu, Nek. Cai. Ini kuning wasang bumi ledung minyak. Ini. Kalian mati. Oh, mara cang nawang. Wake di Balai Batur, berarti nyi Nyai Gunung Agung. Lempuyang. Batu kau. Batu bulenan. Batu ginjal. Ingat, ini pada Durian jelema gedé. Bungut cak. Jangan musik, jangan musik. Oleh betul, ini banyak bungut ini. Nah, sekarang ada di Balai Batur di dunia, omongnya kesaktian. Tes kesaktian. Baru mirip awan-awan. Angkal Bali, kuliahné awan dalar. Kagak ngenai awan dalar. Panitia yo, apa kan pindah. Uli apa ada bintang lalu. Isu bintang lalu yang disebut. Ini yang pas bintang itu berlalu, berlalu, meninggal aku. Pembrahmana aji bintang lalu. Sing kita apa kurang. Ini main malu. Tawang, gua tawang. Apa perluannya? Bintang lalu. Kali apa bintang apa yang bertaruh? Orang bukan, apa bukan bintang itu? Mara tak bintang danu wis ngomong dini bintang junjungan biasa apa kan? Mara bintang danu né belangkar gunung, penugrahané bintang danu. Ini, yén sing nyak pekak ini, mati yang nyak pekak. Pokoknya kayang. Nah, ini kadang-kadang guru kadang, ini kadang-kadang guru kadang. Udah ya, Pak, udah ya, yén sing nyak pekak, mati. Pang cang waneng ketelun. Nah. Beres-beresan rumah. Ayo, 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 ayo. Iya. Apa, Pak? Serius, eh? Ayo, ya kan itu. Di bagian batu ini, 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 ini. tanah lekad dia dini madan di gunung. Betawang cai, dini lekad di gumi, di dunia. Kéwala né wewidangan mamui ada ané kuasa mula, yén sing satinut kén titah Sang Mata, yén sing satinut kén titah pemimpin ini, pantes, ayo. Eh, orina karena raga dadi tua, mati lagi. Iya. Beliau ngomong yang orin kena cerik-cerik, orin kan. Dan ada berat, ya. Bo mati makejang, bo uban, tinggal mau mati, mau tanam kan, nih. Dan lebih mulai. Wah! Ayo, waktu, waktu memang mati itu. Lanang pitung dina apa, Bro? Eh, dong, lo. Ya, Ben. Betul. Nya, apa sih? Orang, dong. Orang jadi. Nya, apa sih? Masuk ya? Ayo, semua kita udah. Eh, baik, baik, warna kedua. Yang kedua masih ada jebakan rumah nih. Ini. Yo, susu, yang ke mana tuh? Bunyi kan nyerepat awak getah peduglak dari jelma begitu. Apa ya? Ya, mula mana? Ini apa suam saktian, jadi pesuam mana? Kau nak lek-lek lain. Jalan lawan dua kene. Ada balik dia sana lain. Sombong. Adi halus kan ya sana? Nah, ini sebelah sana kau. Weh. Iya. Ben besik. Apa? Nyén nyemak sandal tadi. Coba sih. Eh, dong ada nacosan burung jane. Sama takon, nyén nyemak. Di duri sing ada berarti itu gudang. Oh, kamu kalau dulu, dulu, dulu. Ini? Aduh, kata orang deh. Apa? Kene nah. Ini sandal. Ini? Bang Tawang aja gede. Ah. Ngedit dulu. Kalau mau. Ini sombong-sombong. Ulian ketelun ngigel uyak ujan, wéh sana kaé. Mana jawab perut? Aja nih. Ulun, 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 sira ulun tu. Wawan kekenikanan Raja Kusuma. Karena sigra muparep, muparep kita bersama lawan gunung. Ayo, ayo, sisi gua aja mau kerja, dab, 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 dab. Nah, sisi, sisi, makejang, makejang. Ini mapan semuanya. Déwa ada diajak di guru, diajak di datang, matur, matur, apa mirip ada pangandikan di guru, kan yang mulai semuanya. Kéné, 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 kéné. Ya, nah, ya, nah, ya. Hei, lo, kami. Yang dulu. Yang dulu. Petro, Daniel, masuk. Seperti yang nama pegang, sisya, sisya. Ini ada penangkahan kayu, ada pitupan, ada pekewah. Ada ini dia, ada bunyi, bunyi, bunyi. Ini namanya itu, melarang ada pedagang, ada jelema. Ini sing tampi dulu. Saja, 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 Bapak, Bapak, Bapak. Ini jani yang paling jelas. Lan Déwa Seraya. Ida Betari tunasan kematon jani. Wah, ada ni bapa dini sangkan nyuri penugrahan Ida Betari. Jani ada pekewah ni dini, dini dari dini masih ada Ida Betari lakar tunasan. Éngkén, éngkén, éngkén. Cai makejang lakar ajak guru tangkil, ring ajeng Ida Betari, éngkén. Éngkén, éngkén, éngkén. Inut, éngkén. nyai. Ngorang raosné guru apa sih? Itu meliang alih. Nah, ya, itu. Meliang, meliang, meliang. Tangkil, tangkil ini. Meliang, meliang, meliang. Bapa lakar tangkil ring bingit kita kepadu. Koyang, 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 koyang. Gerek, gerek. Mainan, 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 mainan. Koyang, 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 koyang. Ulun Ratu Kabosari, kéwala kasamuakana yayate kirana tingali. Sira kabalian matur wani, amogah luir yoganira pada kabalian. Yan kadini dadi, wah, pandu tumuruna. Napa adikana siti? Wiparaya, mawe kakana marugraha, kelawan ikanang Jogja Sedaya. Sakadi padan patut kametani. Nedunin uri kalaning paduka Betari sutek nglarang yoga sing sajeroning kahyangan. Duaning wénten isarat mungguing sané tunas titiang ring paduka Betari. Mungguing kawéntenan titiang sareng antuk para pianak-pianak sisian titiang sami. Maka inggih Ratu tunas titiang pamatut mangkin. Kaya nunas daging sarina wara nugraha luwihné. Wan titiang keni karaja pisuna ring jagaté. Punika mawinan titiang nunas sarina pamatut. Sakulédang. Iratu ngicénin titiang sarina wara nugraha. Mangda prasida titiang ngwalesin ring sajeroning sakit atin manah titiang. Nénten prasida Iratu ngicénin titiang wara nugraha. Nékan pejah katur urip titiang ring Palungguh Ratu sapunika. Inggih, yan asapunika durus. Durus. Jiwa sedaya wara nugraha titiang sayaga niki. Nunut sedaya wara nugraha. Ori wus pada luir panugrahanan sira pada pada. Luir nian sida metu sahananing geni maring seradoning awak sira ki balik. Parama suksma, parama suksma. Saturan titiang ki balian patut ring pepatan. Muwing ring paica wara nugraha. Yén kadi asapunika titiang nénten sangsaya ring paican Palungguh Betari niki pacang anggén titiang kawat, anggén titiang nekeken nguasang niki ring sajeroning bidang titiang niki ring telebeng niki. Mangkin durus-durus Palungguh, Palungguh, Palungguh Paduka Betari maring kajang. Inggih, yén sapunika durus, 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 margiang, margiang, titiang mapamit, atur pun. Tios Ida Bapa. Sih ngayang bapa ngaé dini nah. Iringan-iringan tadi. Pawecanan Ida Betari lakar tedun, napak pertiwi, napak siti, ngampeh sedaging mala niki dipicang. Terus, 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 margiang, margiang, margiang. Ini ciptaan, ciptaan. Peléwékan main. Ning Luh Wali. Dini marasa liang anak buka bapa. Makejang, makejang. Pianak, pianak bapané. Pada satinut ngatur bakti ring linggih Ida Betari. Besikan